mwanchu tengrete gatemba singa kitiga nigo turi ribagali abene konyorana na director we tiskuru chimakata na Olympic asinga kitiga nduru jukwana tsemi kurende oburayi wense moye bunge ya machoge chache asanya ariko bagagwe so no murwanira rwekero bujumbe andake nasugo chigo konya abantu bamachoge chache abakichikura na ando chiko chakase uko kumukwande na wewe kumanyanga iganga yani riri asugo chikuriye kirugo kibujumbe wense moye bunge ya machoge chache mbere kumukwande nonde no umurayi Zakari Onduso oyosoire aseke nyanganyiro kirigo chikuburi bukero kibujumbe kia machoge chache. Karibu sana director, miona sana. Asante sana. Karibu. Iyo twari kwenda so bango ataiyo materi tariao nande mono ngigia kuyurde taso weso etiase kana ngire ke yo kuri ubujumbe wense moyo bungi ya machoge chache. Ya mono ke imo mararia. Nje Zakari Onduso Nyamatali. Mo director wa school chi Korokoli group of schools Chiregusi. Nataka kwirali bageri senge njogo kwani abagusi baito once biba nabantu once babu munduke gusi ase mategerete na TV etiagetembe yonse injemna omoralia atikire ko batebya nimbo atekerenga kya omachoge chache ngoli yande oborai we bunge ya omachoge chache so mwaka 2027 and amanyete sabali ya mambia yego chakulero igo egange ininye bwate naende nkoro ase birengere libiane ime ebigara tendeke tokobolia kuraigo machoge chache ase ngenjo no mukazi wa machoge chache yoni mbwate haki yoko boli chikura kubasu machoge chache na mbe yamo andi no mokenya namba ibere nindigerete bintu bya kolido asebo machoge chache ase myaka yanzu mubane amara yonsi abeiro no burai bone gabagendere taso machoge chache obugo kwaro kinga ko machoge chache netagete amanyinga maya chinguru chinya omurayo moya no woncho ryo kanone erinde bo machoge chache suke esteko yam kisababu ni chinyinge chikogera moralia nda wasakate yo machoge na mono mbaligeretie burai borabona iga scorecard amachoge mbabo gatenga na botike bale enteke masekemo morayororo ekra soete ebunge konya traso abunge na tebetia amachoge nkiaro chikoba kole igo na ruete chi promise chiai akabate bimba kolere iga amachoge muna bako na botike ebinto mbiro abateisa negetimono na nchemo na toka na komera na bantu baito abo bako ntebinga amaene oborayo bono ikara sibo ikire bwa 12 chikasoro gete botakere rekebisho igo nambe yamo neringa obo bunge wa machoge chache mbotake to monto ogo ikaba ntange nando komanye ekiabantu batakete obo asege songo tokoroga consultative leadership yani omonto komanyanga nki abantu bawo batakete tari uko bawakilisha kuri birangere byawo ime otari ko babolinga nki batakete ekine gento yakola kanaga kara kina amachoge ba complaining abana ko boli ukende yons asekende yons ge okole kana na yabane kura ego kore kana parliament go sama mijadala go parliament mbali ko boli wa mo bungara ramanyo chikuto wakilisha ni parliament for example kuna wana finance bill kala chikura chiara go finance bill to bole tinga ki ngotingwa ka yes go sengwa ka no erene birengere bya atumetaga chaga ke kura munata gete igo na intumana amachoge tutagete consultative leadership asto ko boli ki inungo wakilisha inwege ntekinga kimokeroje muna wanu for example finance bill ya bete arego ja boli abantu amachoge ki nkingo chiwaka munyanje te finance bill mwanye somere tari bantu bonsi batabanye tikosoma bose batamanye tikoligeria ebintu kuna bile igo gente kingi atagaje tuna machoge na abana bakejensi cyabo machoge na Kenya ngimanchaga je tuma kinga kie kure wa kututari ko bolewo ebintu mbiro bitakera okorekana na ndibya rekana ebire bobe wasana machoge chache muna bone gento na stalled projects which project chikokorwa chikanchera chitari korekana chitamanyiri lakini kibasi chisokete ekine ina nseme yamo etago gete wa machoge
aba machoge nkobori bare chi project chinyinge ntanyare ko enumerate gaiga nga chi project iki nga ichire osendi chi akoretu osengi chitaerete na nikibesere nga chi asogete aba machoge mbatagete omorayi obo abe transparent onye ne project ya okora ya tongu na CDF sikaria ya rekana nga chibese chichi tasegete ejigatumeka asegete esawe gasoka nsere kabire bono chibese chitu cyo machoge chaje echigotumeka kisiri yani montayo okomanyanga impesa gete chiatumike tasegete project ide yako twasegete iyo etalibuya paka twacha kanyora sometimes amangana basoka kurwa samanga settinga na ya chibese yo machoge chache nji tumegatibuya so muna bono chipara nchire kumachoge kisoge tikibesa lakini besa kitekoreka ebintu mbire abantu bakubolinga egento getenga gosenga ambulance nero machoge etamanyiri eganere gutumeka machoge egwaka ndiro kibesa gete etamanyiri nebintu gistore project echi nyinga sana lakini naende wetanigo aba machoge nkolera bale mono nga CDF man basal CDF basal kibasi basal chia constituency mbaisa negative pp muna chikoba located mbaisa negative at all wana aba machoge baranga kibasi cyabo inkutumeka kirebo na nekore ukire asabari gereti ekigo gego to affect mono wasege wa affect the feelings cha machoge ase ngencho yomorayo obo nanda abande ngo ikabale batera nganende ke bamwere kitamu bere okolire kitamu ibere nanda tagotika nonderende abantu barachencho koboko bararanga morayo nde nande na koregendo kereta bauti kobwa ase biri yakorekire so ayo moralia na yanda mange na rakogera nanche batera nga ase ngencha abantu baito banganchite nanda barorega ase na korire ngi especially ase nsemwe semi wagonde binga ayana itagete ochora tuoncho lisani chao machoge because kisani chao machoge is one area abantu baito bakorera sana babateba chiatimukire echiraire schools are not well attended to mosque oitoro mobunge tamanye tichi school cheito nga ngitagete na nengi chitatagete so tana go ikanga ti school amanya needs chire na our schools so that plus others ebintu bire bingi tanya gukwana nkole omonto oranyare ko bachenjeria amagendera machoge chache gukwana se musingi bwe chisukuru netisami andake kiroche turatebe nga kiro on a priority basis abantu ba machoge usaba bichigoro ko machoge bakagirira ni batware to barucenga inkibara chonyo ko wasore muno murayi karo kwa nyoriro burayo boiga okuriya gwa machoge chache mu constituency muno nkibara expect ko wasore muno asikisemi kisemi cya machoge chache ngitagete oborayi oboika abari mwana omubunge nategete ikabali mwange abali munabo the main human resource ase kisemi cha machoge chache chiskuru cha machoge chache chibwata abali koru leadership bali bago implement curriculum kusebali bago somi krasime na ntobwate paka bakori gasi bali kasho bakubwaterana asoko suke chiskuru moto igo banta once pimpategete ba motivated omorai muno mubunge koiga tabali mwana omanyete muna bamenyete muna bakolega asiabo mu kwanirana babatebe mechando yabo nabo konyara kuba motivate bakolega asiabo ase kingenjo awo abali muna barobegwenga leadership ne bali gereti na nero cheke gendereta eko era bana be constituency na abawo muno mubunge so motivation yabali mu ekilege ntekam muno morai no tekere motivate no na abayuri obatebi buyabwe kisemi obakora gisemina obatebi chikuru kita chiarule na sikitegeta kwenda ko kinoko bwaterana kuri gotakire ayina ayande ababunge emse myaka yonse abande ko motivate bari bakabana so ko motivate abantu bonse bari bagutumika sikisemi cyabo machoge ngende kinkira arore kanapi enamba ya kabere abana se babasomera mobunge no tageto manyanga infrastructure ko sebintu bibitakire mbisa inese school anya mbisa ini incheraki ebunge bosikiba sikya CDF era abwatera neje school kiri kinyare koba kingi yakobwa bunakire
muna wana okwenda skulu chinyingi kwenda kwanyara machoge nono kogitunchi gitiri none fence day kwanyara skulu cheito nchibwati none chi laboratory muna wana science laboratory teyo computer laboratory teyo kisemi cyabona chiko cyasukiro cya CDF ni kisemi kitagete ogo ikwanga mono kitari kibeza chinyinge abayibuli barokeraribu batebiwe batakera okora abarimu babe motivated bakonya abana baito bono chiskuru chigoso abana bakosomera birasi bitari developed for example ebirasi bitakire birigereriwe chi laboratory chirigereriwe chi compound chibe chigitubuya ebiyita none bita bikwenda chiskuru muna chiskuru chino bono amangana muna akorrekana kiharu ondindi nyoro chiskuru chishuguri keire kere sukuru ebe kire taile chiskuru chonse pe constituency ngem chishuguri kere chibekire etaile ayo naronga na makongo mono ase bumacho gachaje inkia kobera makongo because chibe sanchiroro lakini oborai boro botamanyeti kolenga ligore yeji the welfare yeji sukuru cheito so that is another area ndagete koligere mono muna kwambole ndagete koligere mono ko make sure that schools go a notch higher yani chisukuru chetu chisuke chibelana friendly abana bakwende school babugata se bagwikaransa babugata furniture babugata bintu bibago tume grasim ekinege ndo na school step by step nageta koroli tukelimo na kole school ya muna ndo chokole school yende abantu nabo bawisanekanga kichi school chetu jangere kwa develop na chisemi chetu jangere koligere na koligere abana bonsingo enda bali school ekina kale kinege ntekene abayiboli ngoketa bale for the small things that they need to do na uniform bitabu ebine bintu bitegere koligere kwa abayiboli ba motivated bakonya abana chisemi chao macho gachachi kisuke moto chiskuru jiro chiko karabuya chinane lakini okwende skuru kwanyara mubunge tanya konye support mina wana nyakoiba an example of nyakoiba high school eskuru enne okore kutwale mini anayen lakini kwanyara oborai bwabo machoge bwana ko support skuru yi tobwa dikisema na mune cheji chichitivet tobwa tivet itogali ere agaba tivet ito akitawanya rona tivet ito nerali liamo tivet I'm sorry tivet ya liamo tivet ya liamo ne tivet takera kwa support ango ya konyira abana bange tivet ya chagete kale etagetenga ango ya very expanded eruchikos chinyinge abana bali bakwenda batari kwenda university banyole opportunity yokonyora chikosi ni skill chiko bakonya immediately bachi employ machoga chache obwagachi obosoni oborugi chikosi chinga si yani chiri chokonya abana immediately bacha ko bogima wao so eyo ne activity tigire yabo ninde tokayonga chike na chi computer charu to semia moja wacho nani njama nyakana se cha genda wechi so chisemi cheito cha primary cha secondary cha tertiary na che university chitagere koligere umono muna wana kera abana be university for example bakonyoranga chibasari nchira arubu ajira ba located okutari ko motivate bana okunogo demotivate abana ekara chibasari chitagere kwenda to our secondary schools kwanyora abarimu batebi ngachibasa cha chirabo chitayo nande bange akubwati chibasa na chibasa cha wetu ebasari nchira ikagai okunogo demotivate abana o demotivate abarimu ense moye chisemi netage to monto ochianjete ko benkorime elinde tonyara guchisukia kigenda muto okay akara tugenda tukukona ego tukatusuke guchia ke ase urayubiga uche oburazi county karokuriya na barabungo mbugwatenga na bugochangia utasi constituency nuru chanda ko burabugo burabubororo bugo konya si constituency stira si county ya Kisii mune ya mwe oye constituency which kubonera oburazi county mbugwate ensemble konya wana mahana yoborwali wara se county e county kera ere well managed yokonyoranga abanyagitari na mariogo e supply ya mariogo ebine bintu bikanyarikana biko baraisi mono unlike ekero oborai yobotari obuya oborai we county kera were improved okonyoranga chitari chance pinjire ketari fo ase nyagitari chirale
kwanyolese buraibu county wachakire we establish new maybe dispensaries amalio ko bare supplied, workers are paid, and naba kollegas barorongwa kanubale naba rwire nkoligere bale okunogo sukimoto abintu buna match for example account no match account na bego konya a supply ya match in a constituency iko karobara iborobia na mokolayas na barabo konya lenga constituency yao ya twalira match ebintu buna chipara njiri kiranda account kiranda mu MCA ebikoli ebike bikoigoro ebibira se account ekere account bora iborobia okonyora bipara bya teacher kerase yago yeka bantu bari gukwama abaremi bakomyoka ebintu byabo wechi echiro bya abantu bakoenda echichiro bya abantu bakoenda chisukuru bya bana nyagitari kero mucho wigeka igamangana transport kwanyaranga abere improved ane okonyora chipara chiri chine na chiro cha national na juju ko improved anyore account ya sukire moto okolige ya mangana chisemi mona chisemi chinke echa ali childhood yani mane bibike bigo cha kesukuru chine chisemi account kerebwa to borayo buya chirabe improved in our constituency so kerega mobunge akubwatira na ne county buya na bakonyora aba imwana bigo cha ka school bigo te kosene michemetaka byanchire school muna bano chi county chinde chari kiraba ali mubuya nanda bali bande babere confirmed ko permanent kiraba confirmed permanent bagotwara job security batwara bale mbako legacy yaba maitenga legacy ene yaba chi county chinde ngwa kana chire meshara kwanyolere mi kwanyara bali mbali bako legacy bamanyetenga mbabwate income isene asande na arali ke chi county chire karobora iborobuya okonyora abana bakugorerwe ndagera gose bagotu snacks gose baro sali kunona karongoli muna bono ekero na ende county ya Murang'a ena komina kere sukuru chi sukuru the whole county chichi kone kire established centers aseri chinda aserongoli akoro aseriwa erongo chipigipigi chigolire moralia ora komisana chiko munyokie ndagera the whole county yani erongoli ko munyoki in the morning muna yasoka iga emunyokire ere morero emwana byanyorero ngolire morero emwana binga kyura ati ko ande sukuru roje abana baka motivated badanga mambi tayite nyorero ngolire bigire sukari biye wana abana banje sukuru bachaka mapema so obora iboro biye muna kwateba we county karaboro biye karaboko bwaterana na we constituency ebintu ne binge bigosuka moto muna na kwatebiri muna wana mangana a security na bakonyora county kere bwaterande biya na constituency onya security egosuka moto biya mangana yobolemi ko motivate yobolemi county na beko konya mono ko motivate abalemi ko basoba michi seminar na ko make sure na agriculture ya sukire moto because that's a devolved function county kere kanya korabia kwanyore constituency egosuka moto mwaise migo abantu andake mono intonaro lide umanyi bwao igoro y'isemi bo bonene urati kunyara kwa bo konya su kineri no y'isemi ase constituency ya machoka chache bono mheshimiwa ase kugireria siasa kigati ya national tonya ko bato kugireria andake kugireria ntobate opposition ntobate ne serikali roboniga tonya ko bato korora abarwanirira babere bagosoka basorongo bagusi yo kabere mu chief justice David Maraga na boyo kabere umuwaziri wo urendo w'ime Dr. Fred Okengo Matiangi osoka kwa babere sorongo bagusi na andake kero bari gebeti bonsi byayiga nkiroko kiase picture yo kuriye uburayi gwense akanya so mwaka 2027 democracy democracia ave kwala okero monto atake kiagutaka ondete yo gotangu ngaya aeto gotaka aebono yo mino gatakire na aeto gotaka democracy na bego anchirana ko wanchire gendo gwatwarire etako na bogotebya abantu bamindo nintagete marago atebire natagete amarangi na matiangi nero atebire natagete lakini ndaso kolige litanyara ngabantu ebate abajito kolige musike matiangi
inchwango okonye Kenya kwaro cha bana ba jenzi muna ba chete ko bale kukuranga nayo ko cha okonya Kenya ito nonye bali meti kule muna bali meti kule na maraga nere otebire nere abantu ba matebire once na waito once na baya lakini rende muno mogusika to wake sabe na batokoteba ngaki oyomo asako boria na bera ora kibichengi yanga abantu abamba bugate okukwanerana no koigwana kore raisi ekara abantu bararore abana mukorwanire genteke na babatanga abantu abarende igomba manyite gento bakori ekina bukera tuite muno mugusi ale bataba ngarende abana abamo mwarore eganga yaito no koriyo burai eganga yaito ke abero koriyo burai nanda abantu abange baguru cyansense mu mwaka matiani umusike maraga neno yo minta no miyana namanyite ngaki toko genda nena bale goitabote aitabote tali magoso akara itirabote abwate siri oyo mwa matiani na keki te kobora keki ya Kenya te koera nena barate biwa kinae rende bwata nae kikocha yarangwa to bwatya sese akere ngabie itiru kase abantu bagosanga no yo mukoyele abantu bose no bakoyele igo na kitwara tabanga kyoro karele kyo na okere igo lakini no mugusi ndo to kwanirane tora kebicha yamo engiya naende tutakora tigo amagana acha kosoka amangi ngaya oya gotumio na nyarebe oya gotumio kosarilio yo ekigo chiko egatarigo chiko ekigo chiwata no mugusi nanekere to bobisa na ina ara to kosaba ngata baiso toka sense meto ya gusi torore kana mnege sa kwega chore egesa kubie chogete egesa ukemanyete ekigetagete twenzi tutagete garwek naenda mangana mna ya morario mangana mna na lekanete engaki ya kare muna toka te ruga se historia mugusi ekaro ya sagini na nyamweya mwaka ya wense morai Kenya takabatenga ntagetega tieno mukwane mongo morai yoyomo ekaro basi nitukoigwana na betero ekigia chiete kabire igo gotaiwana nkoreta kora sara se jamio mugusi around entagetina ndo gotaiwana okorekana nkwalinge ase almost americano o national delegates conference ile kama Jubilee kianginali ngasa yo naende okoba kwa matenya se NDC ya Jubilee nkikobwate usengi okoro kiuja somusi twese twalenga se NDC ndawate chi minute cha someto chingia andikini mokwanere Jubilee da kwana mwana manga lakini de kero koligereria ekerenga geito muno mogusi no basaba goito ngolinga omosike Fred Okengo Matiani amaisa ya rodi cyase Jubilee nekara amaisa rodi cyase Jubilee ta kogenda bweka na into ta kogenda gochob no mugusi so etoko sabanga ekerenga ya Jubilee keri babugatenga kero kende bacha komokora nere bone presidential candidate na ende nere omonogeri kurwa se mororeri ngende kurwa se kiama ya Jubilee negentekia Jubilee ne kiama kere established kebwate structures kebwate omongusomo nene naende kebwate ebichena ne ase Kenya ngima abantu bana wana zatwale ngandisha abantu barute chinse just picha Kenya igo ekine kiama kana nande kere kia ase ngencho kego chubata kwanya sobora ibeto byagusi na omuga komatenkerare ngo nkiato etawa semelinga amaene ebirangare byaye nebyo mugusi nebyo mu Kenya no biro chuja se direction ya Jubilee ndake onu ko gwat kendo kende kare tarike ka dugo to nyora gwat kendo kendo ra te yo musi no go machola ta so ntobwate egendo date ya bantu ba minto bagusi ntobwate gangene enene sana ya rolekanire na ande tari raisi omongu so rolekanira se omosike Fred Matiang'i no yo woke moika omongu so manene Kenya ngime batayabanga around ye ezagete Matiang'i ara Kenya ebisa kugoete bigoto boling abagusi mwebegete tayare gose ande mosambara tigete around ye ande muri kwebe kama na into batebinga ngamotore ale ko batebya abantu bagusi mwensi asemwabeta kera amanyire twararire ebisibi yakire nyomba minto tigatwe choke n'abantu baitu batorore mu n'abantu abaya onde bwensi naende okocha kaswaga tigatiye ito nando mono omwana ito obusi onde bwensi okocha kugikeri Matiang'i oyara atobasere muno mubusi onde bwensi okoye bibesa getale tigatiana gosiaranga ngabone kibese kibona ango mwana ino
eyange okuno oino mondo gotenga twebe tomoyo nditagetiebe kabireyo torigeria saa tambe tomanye ngaki oborai bwa motundo botagete ekero tobotagete twebeke buya okwebeka buya nakwo kutwatebire nga toigwana na chimeme tokole tokwane egente ekemo namba ibere chikure cheito kyanengetirwa matuka amange mwaro cyo musikira iro gatenga mbarenga muri na inuma gatenga mo ngamutagete oborai bwa Kenya nkwaro musike gashagwa agateba nga kikiro montabe kikura ya MS igo mwamanyire nga ekura yaito yo mugusine tagete emente kane abana baito ba Jenisi mwenzi abangina bali batabwate ibande mubwate ibande abana babwate ibande abasubate banyomira wocha seita abansi babwate ibande ne ba transfer wocha ka ekura ya aba gusi eisane na intu tumanyikane muna abantu toisaine ko ryo bugambi asemesa ya Kenya erinde karo chikura chiweka na intu tochua tenga tua asemesa ya se kabu kya matiangi geichole nere abantu bamanyanga kikuruso bana na chitene chikura tarolekana muno monto ochoro na Kenya ngao lakini gusi etabwati chikura igonto na karolekana munega sapwe minority nona abantu bali mo registered sikoba gusi nani ile ni chikura kino nongocha kama cha wakeranka ene tarolekana ngekura itone itone saina na machoga na abara ko badainale na kamuranje mo kwasinde buya machoga ba chache mo kwansinde mwalimu Zakari Nduso Nyamatali asobora ibo machoga chache as 2027 elinda to chencho koboko to make sure ngo machoga chache ya chenchiri eko limbwate biranga libiya asebo machoga chache ninchande getenga nyora libageli nenche nduo mochangone abo machoga chache bamanyanga batwali to mumura nando mumura bw'ikinguru gakeya tobe togosanga nere Zakari Nduso ndonya ko bakubaresera ekiabwa tasobongo bwae no kubani kwa wochi bakonya abantu ba machoge chache basaba kwa enguri y'abantu ba machoge chache nya ko bako murengereria sitinga kikiro kirayike mwako 2027 abakonye musingi kurera citizen nabo bonchurira amagima y'abantu bamenye tasobongo ruiga na onya ko bakuresera igoro ya siasa gendete ime ya Kenya asokubwatara na kugani iri liko konye gisauti mu siganda ke na soko nyorura yubense asentunde ntangani bikachinga kikinde kana twaro muri buno yiga kurwase chingonge chiga cha machoge bubasi na bogirango Marieta Nenche Gilbert Kobi igona ari bukwana kurwa asense ya machoge na mono kuchiase station yito ya Getembe Radio Muneti.